asawa na. Sabi ku, "Ya, mapalyaring ustu ka. Pero, ala, maski metung mang dahilan para magpasalamat ka at ayasawa me?" "Ay, ya mu, ala ngana. Misip ka, puru matsura, puru kaya, ali, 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 ngaku, makanyan." Kaya subukan na ku. Misip ka metung dahilan para pasalamatan me at maging ka masaya king asawa mu. "Ah," ngana. "Ala ya mu," ngana. "Ay, ali, ali, ali. Pekasalan me, so siguru menakit kang metung mung dahilan obat pekasalan me," ngaku. "Ay, bat ini man yang bagya," ngana. "Wa pin namu," ngana. "Sabage," ngana. "Siguru balu neng pigilan ing sarili na, at e na ku pa penasakit," ngana. "O, lo mu na," ngaku. "Ita mu, metung neng dahilan," ngaku. "O, misip kata pangaliwa," ngaku. "Neng mua ya," ngana, "e ke kalupa," ngaku na. "Yaku neng mua ku makatak ku," ngana. "Nanu ku ngan sasabi, nanu ku." "Ya, ay, manahimik ya mu neng mua ya." "O, e mu metung, adua nong dahilan para magpasalamat ka," ngaku. "O, nanu pa?" ngaku. "At bayu pu meyari, mekalista kaming 10 dahilan obat daintinan la ka daw." "Sige, among, makona ku." "O, bakit? Yari ita na." "Ay, opu," ngana. "Dapat keng pasalamatan ing asawa ku, muli ku saguli," ngana. Makanyan. Mapalyaring manakit tang siyam a dahilan para masora tamu. Pero maniwala ku, siguradung ating metung dahilan para magpasalamat ta king Dios. At iti sapat ne upang maging tang masaya. Pota kanung mate tamu, ing metung masanting dang pwedeng sabian kekatamu, wa pin ini. Potang alimbawa, mawala ta na keti king yatu. Ing metung masanting pwede dang sabian kekatamu ating, "Ay, anyang mabie ya i Apung Rao at nakayan maging masaya." Kaya pu? At nakayan maging masaya. Aminan ku pu, yaku man lately, parati kung makasimangut, parati kung buisit. At tandanan yu, minsan migmisa kung mapali buntuk, at naku kamua, e ku asalikut. Diyos ko, no karakal ding mig-text kanaku. "Among," ngana, "ot kasora mu, ot kamua mu? Mangan ko pung sagin, istung matas ko presyun." Ay, kagalam, pero atandanan yu pu, nya migmisa tamung e ta atuloy, ay lina ku ngayle. Ay, minta na ku keta, maili ku pa. Nung ating mig-text 10, anyang migmisa kung mimua, maygit lang dinalan ding mig-text, "Mengapali ku pu keng kakakaili kekayu," ngara. "Ay, anggang aku, Among, katula ku," ngana. E da man balu nanu, masaya la. Mag-radyo ke pu balang Miyerkules, alas 6 ning abak. Nu man e yu balu. At parati ku pung sasabian kareng kayabe ku mag-radyo, ngaku, anggang e da katamu aintindian deng makiramdam kekatamu, basta't damdaman da katamung maile, okay na ita, ngaku. Agawa ta na ing papil tamu, ngaku. Basta't megumpisa lang maili nang maili. Makanyan ing kaya pu, ala keng gagawan keng radyo, ne, sasagal pa keng agnan-agnan. Reng makiramdam, mapalyaring e da ke aintindian, pero e bali ita. Basta't ramdaman da kang maili, sapat na, sapat na. Metung pu kanung obispo kanita, ing parati nang paganaka karing pari. Parati nang paganaka karing pari, ngana, e ku buring tumua kong mabuluk ampong masungit. Ing idea ta kanita karing pari, tang, e la maili. Andat magsalita la, "Impyernu," ngara. "Ikayung demonyos." So, ining obispo ngeni, datang man-ordain yang pari, parati nang paganaka. E ku buring tutua kong mabuluk ampong masungit, ngana. Dapat parati kong maging masayang pari. Masayang pari. At ita mu naman pu siguru ing panabilin ku kekayu. Magi kong masayang talasawa. Magi kong masayang tatang. Magi kong masayang penganak. Magi kong masayang siping bale. Magi kong masayang anak ning Dios. Magi kong masayang Kristiano. E pu bawal ing maili ampon maging masaya anting Kristiano. Ing kamatutuan, obligasyun tamung maging masaya para king metung at metung. Uling atin tang masaya at maganakang Dios. Amen? Amen. Ngeni, ngeni. Maski saguli mu, saguli mu. Makakaita yata, maka-live streaming tamu. E bali, lako yu pung bagya-bagya ring maskara yu. Sige na, lako yu la. Bagya-bagya. Kaybat, maili kayu king Ginu. E da na ku akakit maili, parati ta maka-face mask. Sige pu, subli na pu, ta marakap tamu. Salamat pu. Masaya tang manalangin ngeni para karing intensyon tamu, para karing miyangu bie tamu na meyari na pu ning novena para karela. Para kekatamu naman pu, iting misa, magumpisa tang manalangin para king metung at metung, na sana mabiasa tang parating maili, parating masaya para king Ginu, uling maganaka ya at malugud kekatamu ngan. Yabe tala pu karing panalangin tamu ding kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Lilia ampo i Boy Nagiat, at ding kapatad tamung mag-birthday, i Edward Gagi, Kina de los Santos, Diosdado Vitug, Ariel and Mariel Giao, Marlene Mendoza, Norma Parbo, Prince Lorenzo Mariano, ampo i Remedios Hinco. At para pu king kaladua ning kapatad tamung miyangu bie, i Ed Delfin, kayabe da pu ring sabla tamung intensyon, masaya talang ipanalangin king Dios. O Dios a Ginu mi, parati mu sanang paganaka kekami ing metung karing lelangan na ning demonyos, wa pin ing matuang mabuluk e biasang maili. Saupan yu ke pu at dinan dahilan parating titiman, parating masaya king bie mi. Uling ika ing Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap na arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a malunusan, kaniting Eukaristia papasyag mi ing kamatayan na ning Ginu. Tanggapan mu sana reting ain a iyayampang mi, at saupan mu kaming mitula king metung at metung king lugud, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka. Isipan ya at luguran ning Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King dalise lugud pagmasusyan mi ing kekang kamatayan, king mabie kasalpantayanan papasyag mi ing kayang pamanyubling mebie, at king ganap a kapanaligan panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngami ngan sasabi, Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tune ka pin banal at ika ing panibatan na ning sablang kabanalan. Daraun mi keka ing kekeng kapasalamatan, uli na ning bie mung regalu para kekami. Itang benging bayu ya mate, kabang kasulung na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan tayu pu ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano, nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung pasalamat masaya king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Matula tayu pung ibie ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. So, masaya tayu pung alabas ing 9 a aldong novena, panalangin para karing kekatamung miangubie. Pasalamatan da ko pu ikayung minyadsad kareting 9 a aldo, lalung-lalu na pu reng choir, karetang milabasan a aldo. So, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan, anggang pung ring miangubie tamu, masaya la pu palage ku ketang gewa tamung panalangin, pamigaganaka karela. At pasalamat ku pu kekayu ngan. Kadua na pu nita, mibalik tana keng dati tamung schedule, istung Huwebes, alas 6 ning abak, istung Biyernes, alas 5:30 ning gatpanapun. Isundu ku pu ing pamag-retreat kareting aduang aldong areti, reng EMDC pu, ilang malakuan kekayu para mag-dry mass pu. Keta pung museum ing misa tamu, uling gawan de pu ing kuryenti keti, at samantalanan da kabang ala tamu, kayan de pu ing imisara ya pu ing pisamban. Okay? So, ita mu pu, patuloy ta pung manalangin para king metung at metung. Dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu. Para pu karing sabla tamung intensyon. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia, ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good night pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.